Aua le pisa. Tulou lava, it's like a rope around the neck. Ia na o gugu ai lava lea faapea. Nei taimi uma o lana mea lena sa fai. E i ai foi mea sa na faia e fai ai favor mo tagata, ina ia aua ne i mafai ona alu ese se isi. Alu atu lava lana faatonuga e sese, ua alu sese ai lava. Ia, o lau matau ma le silasila i le taumafai o le susuga i le Minisita ia Pauga, la e sagatonu lava lona finagalo. Ioe, a o upu la ma tala ia ua ou faalogo atu ua faapea mai, a e iloa e te sao, ia aua e te pisa. Ua silasila i ai i aoaiga o lea e ave i tama fanau fou o le atunuu. O lea faatoa omai i le upufai o Malo. Moi lava. O le a le aoaoga lea e fai i nei alo o le atunuu o lea faatoa saofafai i tofi Minisita? Aua le taua le mea sao. Tatou o sese ai lava faapea. O le tasi lena na upu e fai soo lava. Ia. Tatou o sese ai pea faapea. Tapuala o se mea e sele ese le ia te au ia lea o le a savali lou 25 tausaga. I le Palemene. Ioe. Ou te manatunatu pea i lenei taimi ua ou tulai e taitai le Malo ma se tulaga ou te moomoo, ou te moomoo i ai, ia fai mai e sa taitai le atunuu, a lea ua ou taitai le atunuu. Malie. Ta te manaomia ai la le taimi lea i lota le lava ae sau le faamalosi. Ta te manaomia le mea le lota galala i le fia inu ae aumai le ipuvai. Ia, e malu. Ioe, ta te manaomia le tulaga i le le mautonu, a ua aumai le tuualalo. O la sau vaai le tuualalo lea e sau i le taimi. E muamua lava fasioti le tagata. Moi lava. Fasioti tamaliiaga, valea, le iloa se mea, vaivai, leaga, pepelo, mea uma. A lea e vaai ai le atunuu. O a la foliga vaaia i le taimi lenei? Ua manatu ifo lava Tuilaepa, ua na o ia ma le poto o le lalolagi. Ua e vaai upu ia Talafo. Ua na o ia, ua na o ia na te iloa fai se Malo. Ua matua manatu ifo lava e valea uma le atunuu. Ua na o ia a leai ia e le ola Samoa. Ua manatu a na leai ia e sole. Faafefea ona nofonofo e oo mo le 26 tausaga? O ai na amata le mea? O ai na totō le fatu muamua? O ai na faia le laa muamua? O ai na tapena le fale na sau malu ai? Moi lava. A o le tulaga faanoanoa Tapuala, o tupulaga lalovaoa o le atunuu. O le popolega lena. O le popolega. Aua foi o lea e tatou te faapea, o nei e fau ai taeao. Moi. O tupulaga o lea ua omai e tauave le atunuu. Aua foi e leai se isi e tufa mauga. Moi lava. Ua leai se isi. Afai ua uma lona taimi, tofa-malie. Tofa-malie, tatala le avanoa, ave le faatuatuaga i le mea ua i ai le faatuatuaga a Samoa. A o le a le mea lea e i ai? E fai o le kaufaaleaga, a o le kaufaasese, ia ma le tulaga o le faasagatau, o le upu leaga lena. O ana mea uma ia e fai, o le faasagatau i le filifiliga a Samoa ua uma ona fai. Malo. Ae pei o le agaga lava ia i le matau, ia, o lau apoapoaiga i Minisita fou uma o le Kapeneta, ia onosai. Ia. Ia, o le mau lea na omai faatasi ina ua amata le Vaega Faaupufai i le 2020. Onosai, loto tetele. Malie. Ia, lea la ua tatou omai i le nofoaiga lenei, ia, tatou omai e saili le amiotonu, naunau i le alofa, ia ma tatou o loto maualalo. O pau lava lea o lau upu lea e fai, onosai, onosai e le o toe mamao. Manaia. Atonu e taua le faasoa lau Afioga, aua e pei o le tasi lea mafuaaga e ala ai ona tele le mea lea e taumafai le Malo e faamanino. Ona o le tele o latou o la e iloa mea le lelei, ae pei o le faiga lea o lea e taotaomia ai. Ia, a o le a faafefea le tapuaiga a le atunuu la e tapuai mai? Le lumanai, Tapuala, o faiga nei o lea e manao le atunuu e tauave lona Malo mo le lumanai. O le faiga lea. Malie lava. O le a le faataitaiga i le ua 26 tausaga o Palemia le Malo? Moi lava. O le tau atu o le mea amiotonu ma mea tatau ona faasao ae fai mai aua le faia. Fai mai e sese outou maumau tupe a le atunuu. Ia, ma le mau upu ua uma ona ta fai atu muamua. Moi lava. A o le tulaga sili na ogaoga Tapuala, o le aafiaga o le atunuu. Ia, lea la tatou vaai nei, e pei ona ou fai atu. E toe fai le molimau o tala nei fai, i atinae uma lea e tapena i le taimi nei. Pe a maea le 5 tausaga lenei. Talosia ia oo atu i ai o soifua pea. Pule le Atua ma le soifua. Aua e pau lava le taaviliga lea e alu, faaleaga. E leai se isi mea i luma atu o le mea lea e faasolo nei, na o mea leaga lava. Ioe. Ae la e taatitia, se vaai fua vaai o le mea lea ua i ai le atunuu. La ua taatitia faamaumauga, la ua taatitia atinae, la ua taatitia suiga. Ia la ua uma ona vigaviga mai e le faia, e fai afea? E lava e faasolosolo tulituli matagau le ufiasina ma le faamoemoe ina ia taunuu mea uma. Ia, ae pei ona ou fai atu, e le fausia Roma se aso se tasi. O lea lava e faasolosolo, agai pea i luma le faamoemoe, fai atinae lelei mo le manuia o le atunuu. Sa i ai lava i le vaisua lea lau Afioga i le Palemia. Atonu tou manatu i le tapenaga o le palota 2021, lea lava sa oo mai le tagata foi lea sa vaaia le lapisi, tulou le mea o lo o faatafuna i ai le tulaga lafoai ai le faatafugaga. Faamaumauga ia sa i ai. Po o le a sou finagalo pe toe oo i ai suesuega, aua o lea e maua lava faamatalaga o lo o i ai lava faamaumauga na. Le iloa po o faamaumauga na o lea e sue e le Minisita o Tupe Maua. E le fou foi lena tulaga. E le pau foi lena o le Matagaluega na faatafunai faamaumauga. E le fou. E le fou. Tele ma anoanoai. A lea ua sau le faamaumauga i le tatou forensic audit. Leai ni faamaumauga e faamautu ai mea na fai. O ai la le pulega sa i ai? A lena sa o a tama toe eli mai luga mea. Eli le lua ma tanu. O le mea lena lea sa fai. Ia, ae pei ona ou fai atu, o le a lava le taunuuga e taunuu i ai, lea ua aliali mai i o fea la faamaumauga? O fea la tali i ai le suesuega na fai? E leai se mea. Ae pei o le tulaga lena, i le taimi lenei ma le faamoemoe o lea ua fai, se ta te le mananao e safa tupulaga fai mai o le atunuu. Afai o le mea o lea e faasao le taimi nei, faasao nei. Pe afai la, tatou te alolofa moni i le atunuu. Ioe, afai e fia sefulu miliona tupe na faaalu faaletatau uma poloketi ae leai se mea fua mai. O lea faatoa tuu atu poloketi tuusao i lima o le atunuu e taumafai ai le atinae o le atunuu. A o tulaga i faamaumauga lava ia Tapuala, ou te fai atu, e le pau lea o se Matagaluega na maua. Ou te iloa o le tele o le lapisi lea i uta, o lapisi uma o faamaumauga o mea na nana. Ma e talosia ia i le alofa o le Atua i nei mea uma ma le faataaviliga o le taimi lenei o le faigamalo i le taimi lenei, e le toe tulai mai mea ia. Tumau lava la le finagalo o lau Afioga i le Palemia e i ai tagata e molia i le mataupu lenei pe a maea ane. O la ua i lima o le Loia Sili ma leoleo. Ma e leai se alofaga, e leai se alofaga o le mea lenei. Ioe, o ai i latou o lo o sagatonu i ai le tulaga i suesuega ma mea la e fai, ou te le tau fai atu, o Pauga o le tagata ua... Ia, suetusi foi. Ia, o se tagata ua atoa le tomai, tulaga tau poto aoaoina. Suetusi toe okika. Moi lava. Tele lona tomai, e le soona saunoa foi la le Minisita. E saunoa mai le mea na te silafia. Malie. La e iloa lelei lava e le Minisita le mea la e agai ai lana vaai i mea e le i sao ma le faamaoni ona faatinoina le lipoti lea tatou te vevesi ai. Ma e tumau pea lou talitonuga e tatau, you know, people, some people will be responsible i le mea lea. Ma e le tatau, le tatau ona tatou tuufaua faapea mai mea uma. O le afu. Malie. O le afu o le atunuu. A lea sa pisa mai lava. La ua alofaga mai maimau tupe suesue ai, e leai se mea o i ai. Ia ua age la. 400, 500, 600 ma ona tupu mea sese. A o le a le tau o mea taitasi? Ia pisa mai nei foi i le tatou Koviti ma le misela. Lipoti ia e tau fai mai na avatu i le Palemene, sa i lona lima le malosiaga e pasi ai so o se mea. Ia. Lona taimi uma lea na saua ai e le i ai se Itu Agai. Taimi lea saua ai e fai faaiuga ia. Ia e tau fai mai nei o au o pulepule tutū ma mea. A ua ave i lona taimi. Pule toatasi, fai toatasi e ia le tonu. Leai ma se isi e sao, a le kala na fai ia Fiame. E iloa le kako lau Minisita e le faalogo mai faamavae. Au ko iloa le mea e fai. Faalogo mai outou. La e silasila Samoa i le upu. Ia, e i faamaumau. Ia, la sa taumafai atu, la taumafai atu a Fiame. O le Tulafono, 3 pili o 3 nei. Ua nei la. Ia, o le manao e saveu le faamasinoga ina ia oo ona lima i le pulega o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia oo lona lima i ina ona o le a? O le fia pule. Fia pule. Fia oo i suafa e le oo i ai. Ae na ala ona oo i mea ia o lona tofi Palemia. Ae silasila uma le pa ma le nuu i tua. Ae iloa uma lava. Ioe, ae ua ala ona fia oo i mea ia o lona fia oo ona gafa. Ia, la la le mea lea ua tatou oo i le taimi nei, o lea e tau faasaosao atu nei. Malo faafetai. Ua matau atu e pei e foliga mai o lea ua toaitiiti lava nai itumalo ia e faasala ese o latou finagalo i le pepe a le Vaega Faaupufai. Lea lava e taua o le poloketi. Matau ua 48 itumalo. Ia, ou te iloa e le o moemoenoa le laufale i ina, lau Afioga i le Palemia. Lea foi e matau i lenei aso, lea lava e agai mai le tele o itumalo. Ia, o le o le tulaga lena leaga ua fai autau. Ei. Ua amata ona fai le autau. Ona tufa loa lea o le autau i le atunuu atoa e faaoloa taua tagata. Ei. Lea na tupu nei i le fono lea na fai Petesa. Ia. Lea e tau fuafua atu foi nei le mataupu ma Faasaleleaga 2 latou ia. Faalogologo ua oo foi i itumalo, ia lea foi na oo i tua i Lufilufi. Ia. Ia. La ua tietie. Na ona malamalama o Lufilufi, tietie i le masina. A la ua fai. Ia, la e foi ua ou faalogo atu, ia, e faapena. E o latou tagata ia e faafailele atu i Petesa. E o e faaauau le saveu o le filemu ma faasese mafaufau o tagata i polokalame a le Malo la e fai atu. Ae ua matua li'oli'o ai i ina le tulaga loto eleelea i le faigamalo. Moi lava. Ioe, a o le agaga lava ia Tapuala ma le matau i le mataupu, se lea ua see le tatou vaa. Ia. Ua leai se isi mea. O ai, tulou lava Tapuala, o ai se itumalo na te le talia le faamoemoe? O ai? Moi. E leai se itumalo latou te le talia le faamoemoe. Peitai, o lea la ua omai nei keke'i, ona o le manatu e faaosooso atu i. Ei. Ua uma ona fai lau upu, e le sau Tuilaepa Sailele ma le HRPP e fai se manuia o le tou itumalo. Mo. O i le Kapeneta ma au le Taitai o le Malo e faia mea lelei mo itumalo. Ma o le tali faaiu lea. Ioe. Ia, ua uma ona oo mai, fio mai le afioaga o le matua ia Lufilufi. Matou feiloai. Ou faamalulu foi lea i ai. Ia lea ua te i ua sau ou vaai atu ua tou faatoese. O le a le mea o le a tou faatoese? E sagatonu le saunoaga a Moefauo. Ua lalau tulou lava, ua lalau le vaivai o Lufilufi. Ia. Ia lea ua te i au faatoese ia. I le itumalo. Ioe. Ona o le a? I le aualii ia na taamimilo i totonu, fai le sauniga. E faatautau le Minisita ae tiai le mea sa o ai le Minisita? O le sui filifilia o le itumalo. O le matai Lufilufi. Ioe. O le a se faafofoga a Lufilufi? Ae tautala se isi, tulou lava, aemaise lava o vae o le tootoo o Lufilufi. Ia, mo. A tatou o e faataoto upu o Atua. A lea ua e lalau le vaivai ma le faavalevalea o le Minisita. Ia, faafetai le tofa aua lea na oo mai ai i Lufilufi. A ou fai atu, afai tou te le puipui la outou tama, o au foi o le Atua. Moi lava. Afai o lena o le a fola o tatou fala. Pe a faapea o lena te ua fesiligia po o ai au. Moi lava. Ioe, o au. Ae silafia, e le tau fai atu te i ua faapea ua ou faaviivii. Ia. A o au le isi tootoo o le faleatua. Moi lava. Tulou ua ou tu taulagi fia. Ioe, e le tau fai atu. A lea, afai la ou te tiga, e tatau ona ou tiga leaga ou te pule puipui i le matua ia Lufilufi. Moi lava. Ia, ae ui o lea, faafetai la ua ou maua le tala. Ia, ua felelei uma le toatolu lea na omai fai le faaoloataua. Ia, ma ou te manatu la ua manao mai o taeao e tatau ona o atu ai ia le au faasalalau e faasagatonu le mataupu. Tapuala, o i lea e tatau ona puipui i ai le mea lea. Moi lava. Leaga foi o le faaoloataua ma le faavevesi atunuu ma le faavevesi nuu, lea la ulufale i mea ia. Lea foi la ou te faalogologo atu, o lea foi na aafia mai ai Faasaleleaga numera 2. Mea lava lea e tasi. Lona uiga e le i toe foi mai Faasaleleaga tou te feiloai. Ia. Le sa ou faatali. Sa ou faatali. Ona o upu ma tala na fai, o latou na afifio mai i inei i le Ofisa o le Malo, faapea mai, Laauli, o le mea lea ua matou le fiafia ai, pe faapefea ona fai, aisea foi ua fai ai. Ou te le i tali tualimaina. Malie. Ou fai atu i le paia o le tatou itumalo, o ala o mea, faasoa. A ia outou alofagia, ua uma ona faataatia faiga faavae fou a le tatou Malo. Matou te le manatu e tatau ona taofia le poloketi o le itumalo, le mea e manuia ai le itumalo. Malie. A ia outou alofagia, o mea a le Malo, faatulaga i lalo o aiaiga o faiga faavae faale-tulafono a le Malo. O la e soa le pule na tatou toe feiloai lea. He ou vaai atu, ua le soa le pule i fanua, a ua soa i lalo o ulu la i tai. Ia. O le a la le mea lea ua maimoa ai Samoa? Ua tuu maa, ae maa ia au upu ma tala lea ua fai. Moi lava. Faasaga mai loa, ia ua soli loa ma le Tulafono i upu ma tala. Faasaga mai loa, fai loa le tulaga i le mea e le talafeagai. Ia lava la te faatali. O le tuugatala na fai, a le taoto i le agatonu le mea, ia tatou o ai la faapea. Ma toe pau lava lea o le itumalo o lea taofi. O le paia o le Anoamaa muamua, lea ua tatala. O le mataupu foi lea sa taua ai le afioaga o Siumu, la ua see le latou poloketi. O le fetuunaiga o le Taitaifono, o mea na e fai e i laua na tofi i le Tulafono. Tofi e vaai le taitaiga o le Fono Faavae. Moi lava. A o le faamoemoe lava ia, e le o le finagalo o le Malo e poloka se isi, leai. A ia ui i aiaiga o le finagalo faiga faavae a le Malo. Malie lava. Leaga e le o se Malo faaloaloavale. Ia. O le Malo ua uma ona tofi e Samoa e omai faatino uma mea mo le lumanai manuia o le atunuu. Ma e a matau lau Afioga i le Palemia, o ai lava le nofoaiga, latou te faataoto lava faiga faavae. Sa fai foi e le la itu. Ae pei o lea e tee le uluga, pe mafua i sea? Tapuala, te iloa la i luga o le YouTube le isi moi mafinauga i lou folafola atu la o le poloketi miliona. Ia, moi lava. Ia sau le upu na, o fea kou te omai ma kou tupe e fai ai le mea ia? La la upu na fai. E matou te omai ma matou faiga faavae fou, faiga faavae fou la ia. Matou te le mulimulitai i outou mea gau lea e fai i le taimi a outou tefesite ia e fai. A le upu na na tautino. Matou te le mulimulitai i outou faiga faavae, sui le Malo, sui faiga faavae. E le mafai ona matou mulimulitai faapea, la mai lava le faaletonu i faamaumauga matakiai ma mea na fai nei e fai ai le taimi lenei. No. Leai. Faigofie. Amataga fou lenei. Malie. Ma o le faavae lena o le nofoaiga lenei. Amataga fou. Manaia. Mo le faasologa mo le atinaega o le atunuu. Ia, o lea lava la e tau togafiti atu. Ma le faamoemoe, ia, se ua, ua tamanaoia i se tulaga e autafeloa. Ia, o le faamoemoe lava lena o lea e tatalo i le Alii. Ua lava ia nei mea, faasagatonu, tuu mai le avanoa, tuu mai le avanoa e atinae le atunuu. Ae leai se mea e faia popo le manoo malolo. Yeah. Malo faafetai. Lau Afioga i le Palemia i le faasoa ma le tofa fetuunai a le Malo, 150 foi lea mo le toe foi o aoga. Aua o lea ua maalo le ofe i lou finagalo seia maea ia palota laiti a itumalo. Ae taunuu lava. Aua e pei o le tasi lena mau o lea ua aumai ua le savavali foi le Vaega Faaupufai i le latou folafolaga. Se i toe aumai pea le faamaninoga ina ia, aua e pei o le taofi o nisi, Pe a fa ae taoto pea na o itumalo ia fai faiga palota. Ia, ua ou vaai atu, ua nofo foi ma liliu le upu o le faatau i tupe le atunuu. Ia, ona o tupe ua faamatuu atu. Ua le iloga se mea e tuuai i ai le latou faatamala i le tapenaga o le latou palota. Ua le iloga se mea e tuuai, e leaga ua alu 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 e fai mai, e leaga ua tele tupe na tufa. Sole. E ua alu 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 fai mai, ia, lea foi la toe fai le tufaga tupe ae le i fai le palota laitiiti. Lea na tafa ai le finagalo. Ia, ua lelei. O le a tatou faatali la le iuga o le faiga palota. Ia ke vau mea, na ala ona tu mai tou sui e lua o le faiga palota laitiiti, ona o le tou tufaga 150. Lea la ua taofi ai. Le tapena. Aua ia te au lava ia, Samoa o le aiga. Aua o mea ia, e le i oo i ai lona mafaufau i le tapenaga o le strategy o palota. Moi lava. Ioe. Aua ne i galo, a e tapena le palota, tapena le atunuu atoa. Tusa pe lua, pe lua itumalo o Vaisigano 2 ma Safata. E aiga uma Samoa ia Safata muamua ma Vaisigano. Moi lava. E faapena le tapenaga o mea. Ioe. Aua la ne i galo. Aua le anu vale i le isi itumalo ae faamanua ai le isi itumalo. O lona mea lena la e fai. Lea ua uma ona faamanua Lufilufi, lea ua uma ona faamanua Tuisamau. Ia, ua pau lava le mea ua oo ai si ona malamalama. Ioe, ua uma lona taimi tau metotia i tapenaga o faiga palota. Expired. Ia, ua ou tau sao atu lava. Ma e na te le i tapenaga se palota tasi na malo ai le HRPP. Mai taimi o Vaai, Tofilau, sau i lona taimi, I was there. Ia la lena lea e pisa mai le isi aualii lea faatoa oo atu ananafi. Pei o le tatala. The master plan. E fai mai le tala, na o le cover e le na ua mai. Koe afio ma le faavaa. Le uiga lena o lau tala, le fia a solo mai le isi aualii lea. Ia la a la ai ulu na ou totoa. Ia, lai petesi. Ioe. Ulu uma la i luma uma ma mea la ua aku sapi ai. Mo moe moega na ou tapena, umu kuka ma fale. Decoration la i ila i pekesa. A nei uma le polokalame o tu o tuu i lalo ulu. O le faapea o ulu totoe au. E fiu, tapa, tapa, pou fua mea uma la i tai. Malie. Ioe, te ulu ane atu le taimi ua ou alu atu ai, ua manaenae uma, leai ni tiles ma lepe. Ia, ou te le fai atu faapea o le a. Ia, maoi lava. Ae ua ou manatu, leaga o lea e tau aumai lava le upu lea, e leai se mea na ou faia. Ia. Tapuala, o au o le tupulaga lona fa o le faigamalo. O ia, tupulaga muamua. E le i ai ni ona gafa o le taimi lenei i le faaauauga o le mea. Ia, mo. Na o nafa soosoo, ma nafa le au, ma nafa suli tamafai, ma suli pai suafa. E le o ni gafa suli moni ma suli faavae. Mea la lea, faaeteete le sausau. Ia. Faaeteete. Ai po o le a se mea o loga ni ona tulaga vaai, la e mamau uma ou igoa i tai. O e vaai mai le uluai lisi, o le mea la i tai e tau mai le taimi, o pa uka pe mo ugoa. A pe mai lalo le mea se le igoa o le alii nei. Anyway. Malie. Malo faafetai. Ia, e taua lava o le faamaninoga lava aua le faafofoga mai a le atunuu. Ua i ai tusitusiga i latou i fafo ona o le saunoaga e faatatau la i le vaalele. O le a sau faafofoga o oe o le taitai o le atunuu, e le na o Samoa. So o Samoa o fea lava le lalolagi o lo o i ai. I le saunoaga lea ua aumai o tupe ia e taumafai lau Afioga ma le Malo mo le vaalele. Ia o lea ua faapea mai o le a outou aumaia penisione a nai tagata o la e soifua i penisione i fafo. E le ua tuumamaina ai le atunuu o la e galulue. O lana mau lava lea mai le amataga Tapuala, e na te le faataua le tautua a tatou tagatanuu lea na i fafo. He never realized and never respect. O le taimi lava e tulou lava, mai nei taimi uma, o le sailiga malo a matua na o le 50 ma le 60 i Niu Sila ma fafo atu, lea ua tatou sapi ai. Malie lava. Lea ua tatou sapi ai le taimi nei, lea tatou te maua le 600, 700 miliona le tausaga tatou tupe faaleoleo. Ae a tatou tomanatu i upu na lafo, e oo mai le aso nei, e fiu le tagata e tuliloa i ana upu na fai. Lea lava e fai. E ala e fai. E le amanaia le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala i atunuu mamao. Na te le amanaia. E leai sona mafaufau e tasi e faapea na te toe faamaopoopo le atunuu ina ia toe foi le vai i le mea na tafe mai ai. Malie lava. E le manao ai. Ioe. Ia, manatua le isi taimi lena na taumafai ai foi nai tagatanuu e omai i inei e taumafai le palota i inei. O le upu na lafo fai mai, a tou o lo outou fanau i fafo, faasasaga le Malo na outou o i ai. Ui koe manatu mai se isi o outou e laitiiti le Malo le ae o e faafesagai ma le Malo tele lea. Ia, o lea e taumafai, o le uluai taimi lenei Tapuala. Ia, mo le. Lea ua tapena le tatou Malo, se toe Samoa maopoopo mai. Ia, malie. Faamoemoe lena o le tatou kamupani vaalele. Aisea, o le kamupani na gau, gau, gau i lona taimi. Aisea, fai mea faapito na o le Malo. O le a le mea o le a felelei ai tagata Samoa pe a iloa e tagata Samoa e leai se latou mea. Ia, Tau lava le vaalele a le Malo. O le aoaoga lena na ou maua mai le mea lena Tapuala. Taimi lenei, o le vaalele a Samoa. Ia, moi lava. Tala le avanoa pe sene, pe 2 sene lau share a o lau vaalele. Ia, mo. Ia lea lau fai. Ia, a na foi ua sau ma le upu. O tagata la i fafo, na o penisione la e ola ai. Ua na silafia le mea lea ua tupu i lalo o le UTOS i le taimi. Na ou fesili le UTOS ananafi. O le a le level na ua i ai tagata ia ua omai? Me Laauli, e laiti lava na tai 500. Tai 2,000 i luga. O isi tagata e ova i le tai 20,000 investment. Tagata mai fafo. Ioe. A o lea e le i lalaa le Malo e oo i fafo. Moi lava. O lona lena mafaufau, leaga o lana na, o lona lena, o le mea lena e oo i ai lona mafaufau. Ia. Lea e talai mai nei e poto. O le mea lena lea e fai mai. Ia a poto ma ke o atu e 1.2 piliona le aitalafu. Moi lava. Lea la ua fai mai nei le vaalele. O le vaalele, lea ua tatou faia le faiga fou. Ia. Amataga fou. Everybody will have the ownership of this plane. Afai e te invest le vaalele, e leai se Samoa e toe lele i se isi vaalele. O lea o le a sau e lele, o lana vaalele. Moi lava. Lana vaalele. O le vaalele a tagata uma o Samoa. E na loa lea, e manuia le kamupani vaalele. Ia. Ia o lea lava e fai lava le taufai. E le la ua toe lafo foi le isi upu faaopoopo lea. O penisione. Penisione la e soifua ai o tatou aiga i fafo. Ona malamalama le mea la e soifua ai tatou tagata e entitled i le tupe e vaiaso uma lana la e faigaluega tagata. Ia, moi lava. O isi foi tagata ia e omai o le atunuu, ua i ai tama fanau o le atunuu. Ua maualuluga o latou tamaoaiga. Ioe, e vaai maulalo. Ia. E vaai tatou tama taaalo. Sau nei si tama o Seiuli Johnson Rock. Ia. La fai mai o lona tei. Ia. Ia, tei ua le toe fia sau Seiuli. Kalukalu ai le sese o le handling o le ituaiga mea e muamua vaai i le mea e maua ae le tilotilo le tagata ma lona taualoa. A o ituaiga tagata faapena, leai lona sau o Seiuli e kuku ma le tatou faguvai. The whole world will buy our water. Moi lava. E faalavelave, na te le amanaia. Na te le amanaia. Ia, o lea la fa ua saunoa, e upu na lafo, o ai na lalafo i ai? Tagata la i fafo, tulou lava le paia ma le mamalu. Le so outou aoga ta tafavale ma tafatataa, tulou. O lena upu, e alu le tuugamau ma le upu lena. Ia, moi lava. Fiu, fiu e fai se faiga, se'i lava le fao ua iloga ona tulaga ona upu mamafa, le migao, le mafaufau le atunuu. Ia se vaai nei la le taimi lenei. Faafefea ona omai Ausetalia fai le fale fono lale? Faafefea ona omai Ausetalia fai le fale o le Ofisa o le Fono? Tautua a tatou tagata la i o. Moi lava. Faafefea ona omai? E ala ona omai, ona e i ai le sao o tatou tagata la i o. Moi lava. Ioe, ma tatou tagata ia e lau atu nei, lea na ou fai atu ia Ausetalia, e 1 piliona, 1 piliona Ausetalia le tupe e maua i le tausaga e Ausetalia i le tatou mea lea e avatu i le Pasefika. A o le a le mea lea tatou te maua? Na o le 20%. Ae pei ua talanoa ona o tulaga ia, ae talitonu lava le faamoemoe, ia tatou onosai pea ma galulue. Malo faafetai. Ua taua le tofa i lau Afioga, aua e le o nofo malie ai le tapuaiga a Samoa i fafo. E pei la ona malie i lou finagalo o le silasila maulalo lea o lana Afioga i nai o tatou tagata, ia a o lea e tele le faamanuiaga o lo o tafe mai mo le tatou Malo. Lau Afioga i le Palemia, o lea ua maalo le faamoemoe e ono i ai se siitaga mo tatou tagata faigaluega. Ia, ae le i leva atu foi na fai le isi faamanuiaga mo tagata faigaluega. O le fesili lea e fesili ai le atunuu, totogi aitalafu, alu siitaga o totogi, a lea foi faamatuu le 2 miliona. Pei o le mea lea e tele le faailoga fesili, o fea sa i ai nei tupe? Ia, e tautala ma le faaaloalo. Tapuala o lea faatoa 5 masina. Ia. Ia ua faamatuu i le aso Gafua le 91 miliona, mo le miliona 800, miliona 800 afe. Lea ua faamatuu ma le 32 miliona 250 afe. Faamatuu ma le 42 miliona le NPF. Faamatuu le 10 miliona Siumu. Na e tilotilo lea i le agaiga o tupe ia e tuu i tua mo le atinaega o le atunuu. Togi ma aitalafu i le taimi e tasi. O le mea lena, o le eseesega lena o faautautaga o atinaega o le atunuu. Ia, moi lava. Ia. Afai lava o lona taimi ma lana faautautaga na fai ai, o mea ia o mea au, leai, o mea a le atunuu. Malie. Tatau ona foi le manuia i le atunuu. Moi lava. Lea ua fai. Lea ua fai. Ma e leai se tautinoga, tulou Tapuala, na faailoa le FAST i ana campaign e le faia. Malie lava. Ia la ua amata ona laga mai ana lagolago pe fai afea. O le a le tou feau? Ia. Malolo e pule matou i taimi e faatino ai. Malie. Ia. O le la ua uma ona tautino, la ua uma ona ou fai atu i le vaiaso lenei. La ua tapena le faiga faavae, tapena ai le $6 lea na tau. Mo le aufaigaluega uma a le Malo. La ua alu siitaga a leoleo, uma fai siitaga a le Faamasinoga, le faasolo uma ai siitaga a le Ofisa o le Fono, a le Ofisa o le AG, uma sii pulenuu, sii fono faavae. O le a le mea lena? O lea ua faatino. Malie. Lea tapena le tausaga lenei tatou meaai mo tamaiti. Tapena le tausaga lenei mea taumamafa ai ma faiaoga faataitai. Ta le logo o le tausaga fou, ua amata ona avatu le meaai a tamaiti. A lea tapena. E fai atu foi ae fai mai aua ne i faga tamaiti meaai Samoa. Fai mai aua ne i ave ni vaisalo ma ni kokoesi ma mea. Tapuala. O le mea lena o le a tatou toe faafoi ai le taumafa a le atunuu. Malie. Taumamafa tamaiti i le mea e maua ai le soifua maloloina. Ma ua tatou mea taumafa. Maua gofie. Ioe. Ia ma le mea la lea, a fanau loa le pepe fou, amata mai i ina ona maua lana tupe. Ia, moi lava. Mai le toala fanau i le tuugamau. E le i au i ai lona mafaufau. Ia, moi lava. Never. He never thought that way. E la si mafaufau kuku atu lava pei ona ou fai atu, e eseese faleaoga na ma aoga. University? Ioe. Ia lava e ula mai Sasina University. Yes! That's the reality. Na ou aoao mai ai tautala, tu, savali, fai. Malie. Mea la lena, e le aoga se aoga se faleaoga. E aoao mai le loto fale, charity begins at home. Ma o le aoga lena e sili ona taugata i le olaga lenei. O lou tautua tuavae mai e na e ola mai le lalolagi nei. A lea ua ou Palemia. Moi lava. La le qualification o le mea lea. La le award o le mea lea. Ua ou taitai le atunuu. Ioe. O le eseesega lena Tapuala. Malie. Ma lea lava ou te fai atu pea leaga la e sau lava le mea lea. Book smart. Textbook smart. Uma uma. Aua foi mo le tagata e aoao i isi mea e le i aoao mai lona faasinomaga. Ia, se i fai atu lava la, se i faifai atu lava la i le alofa o le Atua ae uma le 5 tausaga lenei Taupouala, ou te le fai viiga. A o lea ua ou iloa le mea e oo i ai le taumafaiga mo le atunuu. Aisea? Ua lalago faatasi, pei o le igoa ipu o Satupuaa. Ape foe faatasi le atunuu. E omai e lalago le faamoemoe o le Malo filifilia. Ia lea lava la, faapaulua mai lava faapea ma lagasau. Ia. Ae talosia e sopo i ai le soifua. Aua e leai se isi e tu faamauga pea foi. O lea na maua na ua tapena le lakapi fou, pe sao lea. Aua e, o lea lava e fefaloai lona finagalo ma se taofi o le Malo i le tupe foi lea o le faamanuiaga. Ia, ou te i le vili mai o le High Commissioner Australia. Vili, vili topetope mai e te au. Prime Minister, ou te manao e vaai oe se taimi vave. Fai atu, lelei, usu mai lou ofisa taeao, sau loa lea si Amapasa. Fai mai, ia, ua logoina au e le Minista o le Va i Fafo o Australia, ua fia vave sau ae te lua feiloai. Kim Wong. Fai atu, ia lelei, o le a se mea tupito? Mai leai, fia sau e vaai oe ma le faigamalo. Fai atu, e i ai se mea tupito? Mai leai, e fia sau e fesili atu po o le a le mea e te manao ai i totonu o le isi 5 tausaga. E matautia lau faalogo i ia upu. O se tai, o se taimi muamua nei. Ia, o Australia e pele, leaga o la e nonofo ai le tatou atunuu. Ia aemaise, ua tele lana fesoasoani mo le atunuu. Tele ma anoanoai le sao o Australia i le tapenaga. Australia fai le tatou falefono. O Australia na ou sulu i ai, ina ua kukulu le falefono, e le faia. Taimi o le Fofoga Fetalai. Ioe. Ua palage lava le fale. Nofo makalepe ese le falefono tuai. A ua palage lava le fale. Ou sau loa le kai Komesina Australia, sau ai le Governor General Australia, fai le ofa. O le ofa la, e fai le falefono, fai ma le Legislative Assembly. Lea faatoa faataunuu. Ma ia, ou fai atu loa, ia lelei, fai ia le afioga i le Minista o le Va i Fafo i Niu Sila e sau. Ia, i lau vaai faatusatusa, o le vaai mai Australia, o lea ua uma na matou feiloai ma le Palemia a Niu Sila. Ua uma foi na matou feiloai ma le Palemia o le Va i Fafo a Niu Sila. I le vaai la a Australia, ua mananao foi latou e omai matou feiloai. Ia mea se o le ute lena o faigamea. O le a le mea o le a tali tuali mai nei pe a faapea e omai? Aemaise, o lea e umusa nei ia Iuni, le fale o le Ofisa o le Fono, ma le Fale Fono, ma le fale o Maota o Faipule. Ia, ua tonu ai loa ia te au ma le Kapeneta, o le a valaau aloaia le Palemia o Australia e fia o mai i le tatalaga o fale ia. Leaga o le latou sao. Ia, ma le tulaga le tulaga aloaia e omai Australia e tatala faatasi, e uma loa ona sisi le tatou fua, e ona omai loa lea e faapine ia mea ia. A o le isi laasaga o lea e fia sau ai le fafine i le Minisita o le Va i Fafo, o le tupe lava lea e poloka. Ua uma ona ou fai i le High Commissioner a Australia, ou te le sainina se tupe se i aveese uma le aualii lea e taitaia le Iuni Lakapi. Ua uma ona fai lau upu. Aisea? O le alofa moi lena i le taitaiga o le lakapi a Samoa. Fea lea ua tatou i ai Tapuala? Tatou omai le maualuga na tea mai le ao ma mea na tatou o i ai. Tatou omai a pai le palapala ae toe goto le lalo. Pe o le polo foi lea na tau e pili. Sau le polo ua liu ai. Mea na lea ua tatou i ai. Fea le tatou Manu Samoa? Fea le tatou Taitoafitu? Fea le Auateine? A le lelei le pulega, e le foi se lelei tama fanau. Maimau. Tata ma laau. E ua uma la ona fai lau upu i le, ua uma ona omai, na omai le Peresetene ua fai sao i ai. O nei foi la, na omai uma i Iuni e toa 30 na omai nei. Fai atu, vaai outou, ou te musu e fai atu se tala, a nai outou lima le tali o le mea lea. Malie. Aua le maimau fua le tele o le tala ma le faaalu le savili. O e fai le mea e tatau ona fai, aveese uma le au polokiki la ma le Iuni Lakapi. Malie. Ona ou faasagasaga atu loa laia, toe avatu le lagolago e tatau ona i ai, ona ou saini foi laia, e ave le $50 miliona lea e fai le tatou lakapi. Ae ua ou mautinoa Tapuala, ua lelei i latou e saofafai e faasoasoaina le tupe lea. Ia oo i lalo i le mea tatau ona oo i ai. E atinae le lakapi e le atunuu. La ua uma ona faatalanoa. Le 47 eka lea i Tuanaimato, o le a fau ai le malae taalo tele atu i le Apia Park. Na fai i le vaiaso lea na tea atu nei. La foi ua maua le atunuu, ua ofa mai mai latou te omai e fai. 30 i le 40 afe tagata e totonu o le stadium lea. E ma isi malae taalo uma i ai. O le a fai la na malae taalo lea matua faaletonu lava tatou. Pulega. O lona uiga, e tatau ona tapena le fale ma le anofale. O le anofale ua tatau ona aveese uma le aualii ia. Lona uiga ua leva ona faasiusiumata mai atunuu nei i le pulega o le tatou lakapi. Fua le oso mai le Malo e aumai le tupe. Tapuala, a na iloa e Ausetalia, o la e lelei le pulega, e aumai lava latou ave sao le tupe i o. Moi lava. Le a le mea o le a aumai ifo i le Malo? Ua latou iloa, a le ui mai i le Malo, e le sao le latou tupe, ma e le tutusa foi ma lelei le faasoa. E le ua uma ona ou talosaga i le Malo o Ausetalia. Goto foi i le moana pe ana. Ia, to i vasa. Goodbye Felicia. O le a faatali mai le toeaina i le test foi lele le drug. O le a sou finagalo aua ou te iloa. O mea faalilolilo mea na e le tatau ona faailoa. Ah. E amata ia ia. La ua uma ona line up i latou e. Ae faasolo. A lea faasolo ua uma ona maua foi isi o leoleo lau sosola. Ioe, a la e faasolo, ua uma ona faasolo, la e faasolo lava i le taimi lenei. A lea ou te faatali i le taimi e fai ai le test o tai i le Palemene. Ia. Ioe, vaai ku le toeaina pei e ese lau vaai i le toeaina i le taimi lenei. Ioe, te i ua pisa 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 ae maua ane e positive lana test. A o le a faatalitali ia. O le a faatalitali ia ma le pisa soo mai. Ioe. Aua o le a finagalo e amata ia oulua. Manaia. Se ou te manao leaga ou te manao ma te o faatasi ai i mea faapea. Ia. Sa feula soo faatasi foi le makeke. O le aso o le aso 4 o Aperila le ma aso fanau. Ia ua atu le vaiaso lea. Ua ese le aso faasalalau ma le aso fanau o le toeaina. Faatoa manatua foi le toeaina e lua ona aso soifua. Ah? E le o se tagata ola. Lau Afioga o lea ua tapena palota laiti. E ese le taua o palota ia e lumanai. E le gata mo le Palemene, ia ae faapea foi le atunuu i le matau mai. Ona o le eseesega o foi lele o faamanuiaga mo faipule. A le uiga o le faamatalaga lea e tau avatu, le aafiaga o le faipule pe afai e sese le vaega e agai ai i mea o aafiaga faavaega faaupufai. Pei o le mea lea ua tatou molimauina i le taimi lenei. Ua leai se leo o itumalo, ia au fetosoaina lava ona o mea faavaega faaupufai. Lona uiga e tatau ona sao le Vaega Faaupufai e taoto i ai le finagalo o le faipule. Ia, o lau lava mau, Tapuala, o le tofiga faa-faipule, tasi lava le mea e te faasaga muamua i ai, o le mea e manuia ai lou itumalo. Malie. First and foremost. O mea nei o Vaega Faaupufai faatoa fai ananafi. Taafa, Tamasese le Lofi 4, tau ia Tupuola Efi, toa sau le taimi o vaai, amata ai loa mea ia 79. Amata ai loa mea ia. So ia tasi lava, tasi lava. Uma mea o le palota, omai fili le Palemia, fili le Kapeneta, ia faatasi le Malo. Ia na amata loa mea ia o Vaega Faaupufai, lea la ua tatou o nei. Ae ana fai foi la e fai faalelei, e taua, e taua mo le maopoopoga. Moi lava. Ae aua la ne i puleesea le mea e tatau ona faamaopoopo ai. Aua ne i abuse ina le system. Ia. Ah, le a le mea na abuse? One party system. One party system. Ona o le malosi ua, ua tasi loa, ah, na alu alu lava leai se mea. Ia, moi lava. Ioe. You know, e le mafai ona ou excuse leaga sa ou i ai ma au. Ia, moi. Ae le o le mafaufauga lena na ia te au. O lou mafaufau, a tasi loa le pati, ua toe tasi le atunuu. Faigofie mea uma. Faigofie, ae tulai mai le taitai ua tasi ai le atunuu. E na o le pule saua le mea na fai. Palau vale i tagata, ave faifeau i le faamasinoga, lalau vale i tagata, anu vale i tagata, le mafaufau i tagata. Ia, a la na tatou vaai. O ai na faia le faaiuga? Filifili lava Samoa. Fili Samoa. A o le maopoopoga ia Tapuala, o le unity, o le mea sili lena na taua. O le maopoopoga. Maopoopoga. Aua e leai se isi mea e tulai ai se mea lelei, e ala ona lelei, ua maopoopo. Ma leai se isi mea. Ia, o le fatu lena o le Samoa. O le faamaopoopo. Tapuala, o le meaalofa lena a le Atua i lou tagata. That's the gift. Mo au lava ia. Tulou lava. Pe amata mai pe toatasi pe toalua, ou te iloa e taunuu le taunuuga. E maopoopo ai le atunuu. Le upu mulimuli, Samoa ua tasi. Ia e tuli lava le tatou tasi lena. Ia pele foi, o aiga foi aku ua kasi ia ia Samoa. The vision has to go on and continue on. Ma e oo lava le mea lena e tasi. Lea ua tatou vaai, tulou lava, fa'i mai le paia o Samoa i atunuu mamao e omai. Latou te lagona o le latou atunuu e pele ia latou. E ua uma ona faataatia upu. Foi le vai i le mea na tafe mai ai, lele le toloa ae maau le vai. Naunau le aila i le vaitafe. Pele ia te oe lou atunuu na e fanau ai. E susue mai lava lou faamalama. O fea o le lalolagi lenei? E ke maliu i fafo, ave au i Samoa. Ave au i le mea na ou fanau ai. And only Samoa that can have that. Ave. Ave. Ao sinasina ua leva na i fafo. Na le taimi nei, foi mai fau fale faatau fanua. Ia, suiga lea ua i ai. Ae tapa le latou tupe i nei i le mea lea ua i ai. Ia, ae te silafia po o fea le mea e o i ai le e lagona, e le se mea fou. A alu le tagata i fafo i aso ia, ngai ke iloa e tolu pasi e faaee ai. Fekagisi tagata i le malae vaalele ma mea. Ua e le toe fia sau. I le lagona, i le lagona moni faa-Samoa. Pe i aso ia alu tagata i le alu, pe le tagata la alu e maliu. Ia, moi lava. Ae ua e vaai loa, o le tagata lena e toatasi, e foi mai ma faalumaga aua le faatali atu. Pe kalaula le isi aualii foi, ae alu i Samoa, ia e savali mai na o lou isolosolo ma lou o lau aki mau se vai ua alu, ua alu, ua alu ma mea. A o lau upu lea e fai soo i tatou faatasiga foi, onosai. Ia, mo. E i ai le taimi tou te le toe lafo atu ai. Ia e matou lafo mai loa. Lea la oo i ai. Lau Afioga ona o le ta taimi faatulagaina, e taua tele. Ona e pei lava ona ou fai atu, o lea e tapena palota laiti. Pei la o le mea lea ua tau maua atu i lou finagalo, ua le o toe maua le mea lena sa i ai. Pe ese lava le vaega sa i a faatasi aua ae pei ua ese suiga lea ua i le taimi lenei. Lona uiga a le tutuaai lelei le tofi i le mea lea i le Malo, e na te le maua la le mea e tatau ona agai ai. O le atinaega o le atunuu lava ia Tapuala e gafa ma le Malo. Malie lava. A o vae, tulou lava, o vae ma aao o le Malo, o tofi ia. Malie. 51 itumalo, 51 tofi ia. O le latou matafaioi, ia manuia le itumalo. O le leo lena o le itumalo. O lona uiga, e tatau ona sao le mea e te tu ai. Malie lava. Vaai le faalapotopotoga tonu e te faamaopoopo i ai. Faamaopoopoga o tagata e matatau i le Atua. E la foi mai le isi alii, se pe ua liulotu ai le tatou Malo. O la foi e ula mai le tatou agapogi lea ua alu i le aso Lulu. Tapuala, ia e fai lava le tala. Aua le alu i taiga. Don't be followers. Leaders. O le tulaga tonu lena e tatau ona faataitai le mea. Aua ne i mulimuli. Ioe, o le ituaiga mea la lena. Mulimuli mai. Ae fai atu lava le vagu le mea lea o le a o i ai, ia ona ou uma lea i ai. Ia, moi lava. Ioe, a ia sao, ia sao le mea e agai i ai. Aua i se a, la e faatali mai le itumalo. Ioe, ina ia manuia. Ia lea la ua fai atu nei le Malo, faiga faavae ia e tapena atu i le taimi lenei, pe le ni upu e avane ai. $2 miliona i le tausaga. 10 miliona i le 5 tausaga. O a foliga o le Alataua i Sisifo Tapuala i le isi 5 tausaga? Pe a lelei ni faaaoga. Ioe, le uiga lena o lau tala. O le faatuatuaga i le lelei ma le faaletonu, o la e i lima o tautuave. Ia, moi lava. E faipule uma lava ma latou. Ua uma, Tapuala ou te le tuumamaina Taitaifono uma. O lau lea apoapoaiga i le taimi lenei. Vaai mea ia, aua ne i outou faatamala o le afu o le atunuu. Aua ne i outou faatafulu. Vaai mea ia sao ma lelei ma faamaoni le lufilufiina o le atinaega. Mo le tali la o lau fesili Tapupola, ia sao le mea e agai i ai le lagolago o le sui usufono. Ia lea la alu ai taiga. Ia, ona oo loa lea i le tulaga lena, o le toe tagi o vi. Ia, e ngeri po vi. Lau Afioga i le Palemia e vaiaso lenei na aveesea ai le igoa pele o lo tatou atunuu sa faananau i ai le faigamalo. Ia mai le lisi uliuli lea ua pei ua faailoga ai Samoa o se isi atunuu e matautia le leaga i le gagana faigofie. Mai le finagalo i lau Afioga i le Palemia, le mea na alai na tatou oo i ai. Ae aisea foi le mea ua alai na faigata na latou aveesea, a o lea faatoa 5 masina o le faigamalo a lau Afioga. Ia, o le faatulagana o Malo o le atu Europa, European Union, o se tasi o siosiomaga e ese le faataua pe a tatou mai loa i tulaga o Malo faatemokarasi. O le Iunia Elopa, o se tasi o konitinenta sili na tele i le lalolagi, e aofaga uma ai le toatele o atunuu o lo o faia fesoasoani e lalago agai i le Malo faatasi. Ae ona la o atunuu uma nei, e faavae a latou galuega uma i le faamoemoe e tatau ona sao, faamaoni, faatulafonoa, mea agai i ai latou aiaiga ma faiga faavae. O le taunuu la o Samoa i le 10 tausaga talu ai, ua taua ai le upu lea ua faasala tatou. Faasala tatou, ona o aiaiga o lea e faaaoga e Samoa i ana Tulafono e talia ai faafetauaiga ma le aumaiga o totonu o tagata investors e faatulaga i lea lilifa agai i le tatou Faalapotopotoga Faaputugatupe, SIFA. Malie. Ioe. Manatua oe o se tasi lenei foi o faalapotopotoga lelei le matauina o le faatulagana ina ia tatou taumafai e faalatalata mai pe faapelepele mai atunuu e omai ia Samoa e fai le resitalaina o kamupani faava-o-Malo, offshore companies. Peitai, ua le mafai e le faigamalo sa i ai ona latou faatulagana se mea e foia ai le mataga lea na tatou oo i ai. Sa lelei le amataga mai le faavaeina, a na alu alu loa, ua amata ai la ona omai ma kamupani sa le tatau ona omai i totonu. Omai ma kamupani e le ogatusa ma le Tulafono e tatau ona sui. I le faatulagaga lava la ia i le mea sa tatau ona i ai, tausaga loa pe 6 masina ua tupu ai le faalavelave ua flag a tatou Blacklist. Ua blacklist, po ua lisi tauleagaina, sa tatau ona togafiti e loa i ina. Ua le matau atu le 2017. Ioe. Ae fuafua la Tapuala, e le i popole i ai Tuilaepa ma le faigamalo. 6 masina, 1 tausaga, 2 tausaga, 3 tausaga, 4 tausaga, seia oo mai lava la i le 10 tausaga. O le a la le uiga o le mea lena? O le le popole. Moi lava. Le popole i le igoa tauleleia o Samoa. Tasi lea Tulafono na tulai mai loa le nofoaiga fou lenei. Ia, logoina loa le Minisita o Tupe, topetope mai le mea lea. Topetope mai. A lea na faaulufale nei i le fono ia na uma nei. Ia, moi lava. A le a le lauga a le aualii lea pisa mai o. Le a le mea tou te popole ai fua i le European Union leai ni latou mea tele e omai ia Samoa. Le a le mea tou te popole ai fua i le European Union? E ese foi a latou faiga faavae, ese foi le lalolagi o i. A lea sa pisa mai. Aemaise lava le failautusi a le HRPP ma isi tala na fai. O le a le upu na fai atu ai le Malo? O le reputation o le atunuu, o le igoa o Samoa e tatau ona aveese ma le lisi. E mataga. O le a le aoga o le tau o Samoa ua fia lona tamaoaiga ma mea, a la i lalo o le lisi palapala. Ia, momoli lava le agaga faafetai. Ioe, ona o le tulai mai o le tatou faigamalo, Palemene, ma le tatou taimi lenei, nei nofoaiga, ia ua sau le tala, ua aveese Samoa. vaiaso lenei. Malie. Ia, ma o le upu lea lea na ou taua lea na ou finau mai foi i le taimi mulimuli. O le tuualalo a i latou o lea e tauavea le Matagaluega. Faigamalo, o le mea lea na tatau ona fai. Ia lea la na faataunuu. Ma e momoli ai lou agaga faafetai tele i le Afioga ia Tuifaasisina Siani, ia lena o lo o tauavea le Matagaluega ma le aufaigaluega ma latou na liolio i le mea lea. Malie. Ia lea la ua iu nei. Ioe. Mai le fia sefulu tausaga i le na o le 6 masina lea na taumafai nei, ia lea ua aveese. E o atu la Samoa i fonotaga i atunuu mamao i le lumanai. Mo. Ua e tautala ua au lou leo. Ua e tautala ua amanaia. Mo. Ua e tautala ua taualoa. Ua le toe i ai ni pulitia. Ia, leaga le mea e te fiu e. Taumafai atu. Oh. A se le upu se e fai ko mea lai. Mea o la yellow card. Io. E fai ko fai ko mea. A ko mea ko kere o ke kere mai lai. Pipii mai le mōtin kere lai ko ko. Lona uiga lau Afioga e, ua le tau maua atu i le finagalo ma sa e saunoa foi i le Palemene. Ua leva ona ave le tuualalo i le faigamalo talu ai. Aua e pei e foliga o le latou taimi lea na tupu ai. Ae sa latou le manatu i ai. Pei e foliga mai o lea sa latou faaaoga. Lona uiga, o i lea na tatou iloa ai, sa tele le faaletonu o le tamaoaiga i tupe maua a le atunuu. Pe a fua i ai lau Afioga? Ia, faavasega pea i le aufaitaulaulu o le atunuu. Afai sa le mafai i le 10 tausaga talu ai, a lea na o le 6 masina le tulai atu, ae mafai. Ia. Ia o le ti lena tapu. Faailoga la lena. A foi le upu a le kaikikalagoi. He leaga o le kalai mea o la koe popoko. Mo'i lava. Ioe. Le upu a le fai. Ia, o le eseesega lena. Ioe, 10 tausaga na ivi ai e le mafai ona aveese. Mo'i lava. Ia, ma lenei 6 masina, 6 masina. Momoli ai le agaga faafetai. Ma o le tuaiga lagolago ma le tuualalo lea e manaomia e le Malo. Ia, mo'i lava. A lea ua fai. La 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 laveai lea ia Samoa. Ia, ua toe mumu atoa foi le fua a Samoa. A o le taimi sa uliuli, ua amata ona uliuli le fua. Ia. Ia, ku i fafo. Ua amata na filogia le fua. Mo'i lava. E nofo le fono a ua o ia. Ioe. Ia, ui o lea, faafetai i le Atua. Malie. Ia le Atua ua tau lau o le faamoemoe. Pāpā ave loa ai loa i ina. Pāpā loa loa i ina i le tulaga lea ua tatou aveesea le igoa e tauleagaina ai le suafa o Samoa mai upufai o Malo ma le lalolagi atoa. Tapuala, o lea tatou te deal i le lalolagi. Mo'i lava. Globe. You know, global le lalolagi atoa. Ioe, ia, e faapena se tala. Faafetai i le Atua ua manuia mea uma. Malo faafetai. Ia, o le ai o lau nofoaiga, o le uiga o le faamatalaga, aua e pei o lou taimi lea ua aveese ai. A pale mai foi le Sao Faapito e le i mafai. Ia pei o lea ua mafai i lou taimi ma e faamauina ai le agaga faafetai. Ae i le matau a le atunuu, lea foi sa molimauina i le aso ma o le viiga e foi i le Atua lau Afioga i le Palemia. Tomai ma le... A lea lava i ai ma le au faaleagamea, tulou le faafofoga mai a le atunuu. E i le se alii tusitala lea ua tusi i le Palemia. Ou te le mailoa po ua maua e lau Afioga. A lea foi e sau le faamatalaga e le o le taimi muamua lea ua ia faia ai lea mea. O le matau lau Afioga i le Palemia, o le tatou atunuu o le va fealoaloai. Ae pei e foliga mai le matau mai a fafo pe a faavasega, o lea ua sopo i le mea e le oo i ai. A o upu ma faamatalaga ma mea ia ua fai e le Susuga ia Pulotu, ua taumamaina ai le tofi o le atunuu. Oi, o Pulotu? Ioe. Ae manaia mai sou finagalo lau Afioga. O le a tonu lana mau lena ua fai? Ua ia fola i le Palemia o Niu Sila aua ne i sau e feiloai ma lau Afioga. Ia ma ia tolaulau ai mea o lea na aafia ai po o lea e aafia ai lau Afioga i le Palemia. Ia, e Faapena tagata ua leai se lumanai. O le lou faatusaina lena o lea foi tamalii o le atunuu. Se tagata sa mavavalalata tele. E sa valavala mai lava ia te au e tau amata si ana tamai channel lena e faatalanoa ai le Malo e maua ai nai ana tupe i luga o le YouTube ma le Facebook. Ioe, tiga lou pisi faavagavaga i ai. Faamoemoe, tali foi le tali faaaloalo. Ae toatele ia o le tatou au lagolago sa warning au le alii lea. Ma aua ne i e tofu o le tagata, o le tagata, o le tagata faalata. Malie. Ou te le i amanaia na ou tali ai i ai. Leai lava. Ona o lau vaai ai, la e taumafai si ona olaga. Taumafai si ana pisinisi ma mea uma. Ia, ou vaai atu, oi ua foliga sao mai lava le tagata ua liu. Ioe, ia. Sa ou le manatu tele i ai, ona faapea, ia aua ia ou te amanaia. Atonu e alu alu lava se taimi ona toe manatua le mea e tatau ona faia. Ia, ou vaai atu, ua faatetele ifo lava. Ioe. E lelei la le po a Peseta lea na po i Niu Sila. Na po ola. Ioe. A o lana mea lea ua fai ua agai i le sosopo agai i le taitai o le Malo, le taitai o le Malo, ua ova tele la. Ua ova. Ioe. Ia. Sa ou manatu lava e alu e le autafeloa faapea, aua le amanaia tele. A lea la ua faaoso, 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 ia lelei la. Ia. La faatulai loa le mea e tatau ona fai. Ia. Ia ona manatua, ia fai mai pea ana faiga uma nei ma le le mafaufau. Ma nofo ai o, ma lagomau ai o. Ioe. Ma e lea la lau faatalitali atu i nei. Lea ua amata ona oo le taufaaleaga i le mea e le tatau ona tatou oo i ai. Moi lava. Pe a faapea o le tulaga lena lea ua oo i ai lana. E oo i le isi aualii, o Tiumalu mai fea ia ua uma ona toatuli ia te au lou ofisa. Aumai ma lona faletua. Mea na tupu muamua. Ioe. Matua tagi lotu i lou ofisa. Faatoese. Ioe, malie Laauli ua ou se. Malie ua ou se. A lea foi ua sopo le aufaigaluega. Ioe. Sau foi si ona atalii le faifeau. Leaga aua le tulou lava e taumafa e le au le mafaufau le vingemoko ae magiegia ai fua gifo o tamaiti. Tulou alo ma fanau. Malie lava. O le toalua la lea, ia lea ua ou manatu lelei, I will sort them out. Ia. Leaga ua ova tele. Malie. Ova tele. Ia, le mafaufau, le migao, tau faaleaga. Ia. Moi. Ia, tau upu sao na lea la tuu i tagata ia. E fai ua ou vaai atu, faatoa maua mai foi i isi tagata ia le lalafi i tua o. Foi foi no le page foi lea na maua nei. Motusaga soona lole. Ia ua ou maua atu lea ua maua mai foi tagata na. Ua lelei. Ia la tatou vaai lava la i ai. A o le isi foi itulau o lea e sau i le fuimono o le tou aiga. Ioe. La ua uma ona tapena. La ou te iloa, e i ai isi tagata o lou aiga ua faapena mafaufau. Ia, a lea lava e mau le toovae. O latou nei o lo o faia le tulaga leaga o le gutu leaga ma le faaosooso o le atunuu. A o Pulotu la ia ma lana mea lea ua fai, ia, aua le, tulou lava, aua le tautala i le mea e le oo i ai lona mafai. Na ou alu atu i Niu Sila, ae afio ifo le Palemia i Niu Sila. Ia. Ou alu atu i Niu Sila, ae afio ifo le Minisita o le Va i Fafo o Niu Sila. Ia na ou faalalolalo lea i ai, ne i te i ua ou sau leaga o lea ou te gasegase. Ae manaia o lou toe foi atu. Fai se tatou feiloaiga faava-o-Malo. Fai mai le Palemia o Niu Sila, aua ne i e toe afio mai. Faatali mai Samoa lea la ou alu atu. Lea la e loma le lua feiloai. Ia, e sau nei le toeaina. 16, 17, 18. Ia le masina fou. Ia aua e silasila la oe i le mo le tagata sosopo. Ia. Ah, ia. La taatia ai faapea. Ia i ona mautinoa, e le toe tu laueleele i Samoa. Ia. La tatou o la. Ioe, la momoli nifo le Tulafono. Malie. I le tulaga e tatau ona sort out ai nei tagata faapenei. Tulou lava le suafa, ua alo Tuatagaloa ma le itumalo. Tulou foi le paia maualuga o le aiga faalagilagi, le suafa Sala Saofetalai. Ae malilie itumalo ne suafa ai le tama le, se i outou alofa ifo. Le faatasina o le paia ma le mamalu o suafa, nei tagata faapeolaina faapenei. Ua amata ona feoai faapenei ua matua leai lava ni mea o toe totoe ai. E faamalaia olaina. O ituaiga foliga na lea ua i ai tagata nei, o le latou aatui i le Malo ma le taitai o le Malo. Ae o le mea sili la ona galo i le susuga i le alii faasalalau, o oe o le Palemia o le atunuu. E i ai lou malosiaga i le va ma le Palemia o Niu Sila. A o ia, e le taitai la fea. O le uiga o le faamatalaga, ina ne i te i ua toe loka ia i lana mataupu lea. O le a ou le fai atua. Ua iloa foi e malosi le Tulafono e apa atu ai e aumai i inei le tagata. Lea foi sa tupu ma talu ai nei. Tele. Mea la lena. Ua e faaoso, faaoso, faaoso e Tuilaepa, ia galo lea o Tuilaepa nofo i lona fale ua mea. Ia, ae nofonofo i lona fale e leai ni lau. Moi lava. Ia, ona alifo loa lea e inu puapuaga o le mea lea e taumafai atu. E faamama, faamama le sausau. Tulou lava Samoa i lau upu lea na fai. Tagata faapenei ua tatau ona fai e ū le laulau. Tulou lava. Aua le toe. Ioe, aua le toe pisa. Ia, fau, la sau mea na fai ia Samoa. Sa e nofo ma e tautua i nei le atunuu. A o iloa ai le atunuu ni mea lelei. E le isi mea ese lou faanoanoa, e nonofo ma le tagata o lou aiga. Ioe, e le gatia. E le lava la tilotilo atu foi i lou aiga lena po o a mea la i ai. O latou, po o latou le faaosoosoa le alii lea fai mai tala ia. Ia. Ia, ou te iloa pe e le o toe nofo fua i lalo faapea. I, masalo o se mea faapena. Ia, faafetai i lou finagalo malamalama. Taua foi le mea lea ua e saunoa i ai, atonu o la e foi faafofoga i latou o lo o faia le mea lenei. Sa ese lava le taimi sa e, tulou lava foi, sa e Taitaifono ma e Minisita, o lea ua e saofai o le Palemia. E leai lava la se mea e le oo i ai lou malosiaga, ne i te i ua galo. Tapuala, a foi na ta talanoa muamua a o tatou tatua ma le faigamalo. Malie. Sa tafili saunoa tagata nei ona ua na o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le taimi lenei, o le puipuiga o Samoa le mea lea e fai. Moi lelei. O upu la e lalafo e tagata nei, o lea e lalafo ia Samoa. Moi. La upu lea na ou fai, ina ua tulai mai foi le sui o Faleata 1, Tupufia ia Faumuina. Fai mai o ou onosai o le igoa ipu ea o le a ea po o le onosai. Fai atu a o ai, a o ai le gutu o lo outou taitai. Tulou lava Samoa. Moi lava. Aua ua ova tele le le mafaufau i le atunuu. O e papatiso. Ia, momoli i ai mea na. Ou te talia upu sa fai pea ia te au, leaga o lea e fai mai ia te au. Ae ou te le talia le le mafaufau soo i le atunuu. Malie. Mea na, e tatau ona fai pea i le taimi lenei. Afai foi e faafofoga mai le atunuu ua amata ona ese le siitaga o upu ia ua ou fai atu, leaga o lea faatoa ou tautala le upu ia. Sa ou onosai, Tapuala. Sa ou onosai ma olo le fua i nei tausaga e tele. Ae ou te le mafai ona ou nofonofo, e tatau ona puipui Samoa lea ua ou tauavea. Malie lava. O Samoa ma lona tamaliiaga lea ua ou tauavea. Le faifai mai ai upu a Tuilaepa ma tagata le migao le mafaufau nei. Ioe. Ia lea la o le a tatou faasagasaga atu la, o a malosiaga o ia te au i le Malo e puipui e le Malo, lea o le a puipui. Manaia. Ia e vau ou fai atu, ae sau foi le isi alii ulupoo na lea faapea faakea ese ma le isi ekalesia i o. O le toe fai mea i tamaiti o le ekalesia. Ia lea foi ua fai mai, o le a le tala ole ua ou fai atu e le mafai ona sau le Palemia o Ausetalia ma talanoa i le saigalima MOU, se i vaai i le mea e oo i ai. Tasi foi lena talutalu fou lea ua sau nei. Ia. Vaa fou ua ofi mai. Fai lava lau tala lena, ia mautinoa, tou te nonofo ma tou muga mamao ma le fale lauasi ai outou i ina. Ae aua ne i galo, o lo o i ai le aao malosi o le Malo e aapa atu ai faasaosao outou. Ma e le tuufaua. Leaga ua ova tele, ua matua ova lava le fou malo. Moi lava. Malo faafetai. E tulaga ese le aso lenei i le feiloaiga ma le itumalo Safata. Ma e o se faafeiloaiga foi e le i masani ai le Vaega Faaupufai. Aua o lea ua malaga atu, o le Malo filifilia. Ania lava. Ia, ae se i aumai sau matau i lenei aso i le tali mai a le itumalo. Aemaise o lea ua nofoilo le sa o Salevalasi, ua tautino lau Afioga i Palemia, faamanuiaga e maua i le itumalo. Aukuso, tausaga na tea nei, sa feiloai ai mo le lolomo o le tatou palota tele lea na uma nei. A lea sa aumai le tali a Safata. Tali foi le tatou Vaega Faaupufai, tali le Malo, faa-Minisita le Afioga ia Anapo. Ia, o le latou faipule lea. Ona o faafitauli ua tulai mai, lea na ala ai ona tatou toe feiloai i le aso. Ia, ua fai foi upu misi alofa ma le valevale alofa. Aisea? Ua mele le manuia o le itumalo. Moi lava. Si o latou sui ona o le faamasinoga. Ona o le a? O le le fautuaina foi o nisi o le itumalo. Ua toe pu lava le vaa o le itumalo. Le vaa o le Aiga Sa Tunumafono i le Aiga Sa Tunumafono. Moi lava. Ona o le a? Pe kesa lea. Ia, le mea lava lea a Tuilaepa, o le o faaleaga. Mautinoa aua ne i toe tauavea Fuimaono te i le tofi. E le ala le mea lea e tupu ai, alu ai le 179,000 a le Malo. Lusi ai le tofi Minisita o le itumalo. Vevesi ai le itumalo. Ona o le aoaiga o le sa avea ma faipule. Ia. Ia, talu ala mea nei. Ia, ui o lea, feiloai i le aso faatasi ma le itumalo, ia, ua tatou tauaveina le atunuu. Pau lava le mea lea sa tulai i le aso, o le faafetai i le latou tapuaiga. Ia ma faamanatu i ai, manuia o lea loloma mo Safata. Muamua. Pe a sao le filifiliga. Ioe. E faatali le 2 miliona mo le falemai. Tele le ifusi. Lea ua uma ona saini le latou 1.8 miliona. Ioe, fono faavae. Ia ua tapena le 309,000 mo aoga. I le itumalo lea? I le itumalo. O lea e tapena le tuuina atu o le $150 mo le itumalo atoa. 600 ma ona tupu afe. Pe a maea le faiga palota. Ua ala nei taofi te i foi faapea Tuilaepa o lau atu fai le tufagatupe ua ta le taimi o le palota. Ia, ma le mau seleni e ala i le tagata penisione matutua, tagata i manaoga faapitoa. Tapuala, ua ou fiu e taofiofi lagona ia ne i faapea o faatosina, ae le mafai. Ia. E le mafai na vaoia leaga o mea moni lea e tutupu. Faamaoniga ia o le mea lea e fai nei. Malie lava. A lea e faaupu mai ua faatau Samoa i tupe. E le faataua e se isi le tofa Samoa i ni tamaoaiga. A o mea tatau na folasia, o mea faamaoni. E sese le avega i fafo o le 1.8 miliona. E sese le faatulagaga o le 309,000 mo le nuu. E ala, e taofi le 2 miliona e aua le fai le falemai. E le mafai ona vaoia. E le mafai. Ia ui o lea, talitonu lava la i le tofa i le itumalo. Pau lava lea e manaia le lauga a le faifeau. Ia. O lau... E le fou le tala ia Mose. Ae puna whanau pea mea lelei mai lea tusi faitau aso ma lea faauigaina e le faifeau i le aso o le mataupu. E le fou, e le fou, a o le faaupuina o le faaaogaina o mataupu silisili, e ese le oa o le mea lea na fai mai nei le faifeau, o le tutū faatasi ma le talitonuga e fai faatasi. Fai mai a savavali Isaraelu, a savavali ia Aikupito i Kanana, a o le 10 aso. 10 aso. 10 aso. A o le a le mea na fai e le Atua? 40 tausaga. Pena uma le mea lea tau tai e le faifeau lana lauga. Ona e fai foi si faalogotā o Safata. Ia, oi la. Leva na tau na tini i le manuia ai. Ia, ui o lea, o le manava ola le tama o le galuega. Ia, talitonu lava e, na uma, na uma le tatou palota muamua, to manu Minisita, ia ae toe alu lava le isi alii lea na faipule toe faaleaga. Ia. Tuu ai loa le rim. Ioe. Ia, a o lea ua avatu nei i le taimi lenei, faapea mai, ia, o le tuai lava na tatou faiine Aleipata Lefaga. E malie foi upu a le faifeau. E faatupu manatu. Moi lava. Ae o au lava ia, mafuaaga na ala ai ona fai le tala e o pea le toafa lea. Ou te talitonu, po o ai lava o latou e o, ua i ai le faatuatuaga a Samoa ma le itumalo i le tatou Vaega Faaupufai. Malo faafetai. O le aso foi lea sa faamoemoe lau ai le faaiuga o la outou mataupu. Ia ae pei o lea foi ua toe tolo. Ae sa i ai la le polokalame mai Petesa lava, na aumai se tasi o lagolago o le tatou mataupu. O lo ua sa'i ia le failautusi, po o le a le mea ua le tapisa ai le mataupu a Tuuau, a lea ua e Palemia. Ia ae pei o lea lava e taofiofi lou finagalo ona o le manatu i le Tulafono. Tapu uma le talanoaga o mataupu ia le Faamasinoga lea e faatali le iuga. Ia. Ma aumai ai le faatonuga a le Faamasinoga, ua sa se isi o matou ona toe talanoa i le mataupu lea se i uma le Faamasinoga. E la e fai i le taimi lenei. A o lau vaai atu, se pei o le tagata foi lea le fia mama ma le sauluga, po o le a le mea ua tuai ai. Sauni lelei, sauni lelei mai, sauni lelei mai. Ioe. Sauni lelei mai. O lau pau ana lau upu e fai i ai ia Lealailepule, ia e tapena lelei. Tapena lelei se i maea faamasinoga ia le faaalu i le taimi lenei le tuuaia ai au ma nisi o uso i le sailiga o le amiotonu. Ioe. Aua ne i faapea i se isi e tu faamauga. Mea uma sa outou agai ai e pule faaoloataua le Matagaluega o Leoleo. Le a le tali a le Atua lea ua aumai, o au lea ua ou taitaia Matagaluega a Leoleo. Faasaosao uma mea ma aumai le auala e faamanino ai mea. Sa faaaoga sese ai foi lena Komesina ua alu atu. E se tama tamou upu na fai e loia i le tatou Komesina. It's embarrassing. Ia ui o lea, ia, leaga o lea e talia le finagalo o le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Pau lava lau tala, o lea ou te tatalo i le Atua, e mau pea le toovae Samoa. A o le maliu ituau, e le tuua. E toafa leoleo ia e taunuu mai i le masina fou, mai Niu Sila. Toafa, toafa leoleo e omai e saofafai i totonu o le Matagaluega e fesoasoani, fesoasoani i le malepe la e malepe ai totonu o le faagaoioiina o le Matagaluega. Fesoasoani i le Afioga i le Alii Komesina ma nai tagata faamaoni la e i ai. Ia, e te le natia se mea. Ma e tele le galuega e tatau ona toe fai. O le Matagaluega e malu ai le atunuu. Matagaluega e malu ai le atunuu. Fea sa i ai o lea faatoa tapue mai nei tagata fualaau faasaina ma mea. Fea sa i ai, fea sa i ai mea ia sa tutupu? Fea sa i ai? O le fesili la, o le a le mea a le Minisita lea sa i ai muamua? Ae fai mai atu, ae fai mai o lea e lelei. Fai mai e tuu pea leoleo e fai a latou galuega. O lea faatoa tau fufulu atu nei le mea lea e tupu. Ou te amanaia ma ou faafetaia i latou o lo o i ai le agaga faamaoni ma le alofa i le atunuu. A o latou o lo o i o i totonu o le mataupu lea ae le o faamaoni, fai le mea e tatau ona fai. Ia, e le tatau ona toe taalo faatafulu se isi i le Matagaluega lea. Matagaluega e pito i sili ona maualuga i ai le vaai a Samoa. Leaga o le malu lea o le atunuu. Moi lava. Ana mafua mai fea? Matua mai le faatonutonu lea e fai i tua. Aemaise le aualii le isi alii lea e kokikoki solo mai. Tapena. Aua ne i i ai se isi faapea e lilo i le mea lea. Ua iloa uma lava mea. Toe valita luma o le auala le mea na lavea ai le tama. E faalilolilo uma mea. Taatia faapea, se i maea ia le taualumaga. E le tuua le mataupu lea Tupuola. E le tuua leaga o i lea ou te aafia i le taimi lenei. Malo faafetai. Ia, o lea ua agiga i luga o upega tafailagi, ua fuli mai le tua o nisi o taitai foi ma e sa outou militino faatasi. E le gata o laua sa avea Minisita e pei o le tama ia Letiu, faapea foi le afioga ia Faaolesa. Ia aemaise foi taitai o Ekalesia, e manaia e taualuga ai foi leaga o lau afioga o le taitai o le Malo, ia o le tama foi o lea ua taitaia le atunuu i lenei taimi. Ia, e le mafai ona faaitiitia le agaga o le momoli o le faafetai ma le faaaloalo i nei foi tamalii o le atunuu. Malie. O e foi sa faia le galuega o le tautuaina o Samoa i upufai o Malo. I le afioga ia Letiu, Polataivao Tamatoa, ia o se tasi foi o toa manumanu. Moi, moi lava. Mai le atu Aleipata, Teo. Ioe. Tautia foi le sao o lea tamalii. Lua taimi na minisita ai. Ioe. E le laitiiti i galuega ma le tamaoaiga. A o lea ou te faalogo lava i tala le saunoaga lau Afioga i le Palemia. Ua maua le tala o le Tiu na toe avea ia Tuilaepa e fai lana aoga pe sao a? E alu atu Tuilaepa ua loga tulaga vae o le tiu. Na te le i maua atu le tiu, na o lou tama sa feagai ma le tiu. Ioe. I le atu taimi lena e fou atu lana alu atu. A o le tiu o le tagata sa feagai na taimi. Mai le taimi o Tamasese le Alofi Fa, au ia Tupuola Efi. Taimi lena na minisita ai le toeaina lea. Ioe. Ia, e le galo Afia leaga o le tagata foi finau malo. Moi lava. O le tagata foi a lauga e taofiofi pea o koe la o lima. O le tagata agamalie foi. O le tagata foi e toa le loto. Ia na amata le uafu lai sa titoa. Ia la la seku seku ai le uafu o Sikoiga. Ona o le uafu na amata i le kiu ae loko leaga ai le isi auali. Ia e fani faapena lava. Ia ui o lea, ia e le galo Afia i si ona vao. O le mea ia, lea foi auauna. Ae te i ua faalelefulu faalelefulu le toeaina. Ia e ifo atu i Malaetele lana faalelegafulu mulimuli. Ia, lea la i ai le suafa o le suafa Polataivao. Ia, ia lea la tasi lea sao o le matou aiga. Ia, ia, le agaga ia o le faamoemoe, ia e faapena. A ta saili malo, a ta finau foi. E le soo i ai le tama lea na faipule nei. Ia, tama lea o tama sasao lava e le mafai ona. Ui o lea, ia e faapena, ia e faapena foi la le tuu o le Malo i le afioga i le Minisita Faaolesa. Ia, e le mafai foi ona galo foi lona taimi. Sa alofa foi i sia uso. A sa tautua foi, a o le tagata lava foi lona tomai, faaloia. Ia, ae talosia ia. A ma feiloai i le vaiaso lena, a o le faaiuga o le vaiaso logo mai le tala ua maliu ai foi nai poloketi na sau te fesoasoani atu ai. Ia, ae tatou te talanoa pea i le upu lea, e se a tatou fuafuaga, ese le finagalo o le Atua. Moi lava. Ia, lea ua alu se tagata malosi foi. Ia, ma o le faamoemoe lava lea e tasi, ia, o le tatou amanaia o e sa tautua i le Malo, taua i le Niu Sila, o Minisita o le Kapeneta. Ia foi la le afioga Faaolesa, ia, lea foi sa Minisita o Faamasinoga. Ia, e le gata i lea, ia, ua fai foi le tulaga i le tuua o le Malo o le Taitai o le Ekalesia Asofitu Tutoatasi, i le afioga i susuga ia Pastor Alaimoana Uilipapu. Ia, e avatu le faamaisega, le faletua, nofoaalo, aemaise le Ekalesia atoa Asofitu Tutoatasi. O lea lava e faasolo le tatou malaga, ia, ma fitafita tau o le tatou taimi ma le tatou savaliga. Ia, aua o lea sa tau le tiu ma faaolesa i le Palemene, upufai o Malo ma le Malo, ia ae tau le susuga ia Alaimoana i le Ekalesia. Ia, o lo o faasolo lava. O le mea sili ma le taua, ia, amuia e valaau mai le Atua, a o lo o faapea ona fai. E maua mai, o lo o galulue pea. E le i faapea na oo mai se isi itu, ae oo mai lava le valaau paia a le Atua. E avatu ai le faamaisega i le paia ma le mamalu o aiga alii, ia, tainane itumalo, nuu ma aiga, aemaise foi Ekalesia o e ua aafia. Faamafanafana le Atua. Ma ia tatou tatalo ia maua so latou nofoaga mau i le lagi. Ia, ma tali ia latou galuega lelei sa fai mo tatou i lenei taimi atoa, ma ia maua se latou olataga i le ola e faavavau. Malo faafetai. Lau Afioga i le Palemia, ona o lou taimi faatulagaina, manatu foi e maua lava laolao ma avanoa. Ia, ae faaiu maia le manalega ma le tanoa aua Samoa ma lana tapuaiga. Ia, aemaise lava o se, aua e pei lava o le tali mulimuli o le tali a lau Afioga. E manino ai mea uma, ia ma o le tali foi lena aua le atinaega o le tele o itumalo o le tatou atunuu. Ona taualuga lea o le ta polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia, e talitonu lava Tapuala o le faamoemoe lava ia, se le o faigofie le galuega lea e fai. Ana ua amata ona toso mai le mea lea po o fea o le a talitonu i ai tagata. Ua uma ona saunoa i upu nai aso, o le tali mulimuli o le tali a le Malo. A o la ua manao e tali mulimuli ia. Ui o lea, ou te talitonu o lo o i ai le tofa i le tatou atunuu, latou te faavasegaina ai le mea amiotonu ia ma le mea talafeagai. Ia, Samoa ma lau maimoa mai i lenei foi itula o le faaletauaso, momoli atu le agaga faafetai tele. Faamalo le tautua atunuu, faafetai le tautua Malo, faafetai le tautua Ekalesia, ia faafetai foi le tauavameaina o le tatou galuega faifaatasi, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. E le lilo, e le lanu i le tatou galuega mo le tatou valaauina. E tofu lava tatou ma le faalau o lea e toso. Ae i ai le talitonuga e ae manuia faiva, ia pe a tatou mulumulu aufoe ma o tatou nutimea, piiama piioa, tatou galulue faatasi. E le faigofie le sailiga o le ala i le manuia. E tatou te inu i puapuaga ma faigata, ma e tofotofoina ai foi e le Atua le tatou ola faatuatua, ina ia o tatou taunuu i le taunuuga o lea e i ai le tatou valaauina i lenei taimi. Faafetai lo outou maimoa mai, faafetai lo outou silasila mai, faafetai lo outou faafofoga mai i lenei polokalame. Ua ou manatu, ia e toe maua se laolao ma te toe faasoa atu ai faapea, pei foi ona i ai le amataga i nisi o tatou polokalame, ina ia manino le mata o le vai, ma malamalama Samoa i le mea o lo o taumafai atu ai le tatou Malo. Tasi lava fitiga o aleaga i mea uma, ia manuia Samoa ma lona lumanai. Se upu la vale, ia se upu foi ua le tautamalii ma le taulaulu i la outou faafofoga, malu ave i fale lo outou finagalo. Faamanuia atu le faaiuga o lenei vaiaso, aemaise foi faiva alofilima, mea uma le tapuaiga a si o tatou atunuu. Samoa nei ma atunuu mamao, ia tatou te feiloai pea i le tulaga aloaia. Ia, manuia tele lau faasausauga Samoa i lenei afiafi. Tatou te toe feiloai foi i le polokalame taua lenei. E leaga o lea ua sui le sui laitiiti le ta. Ia. O le a le tofa i lau Afioga i le ta polokalame lenei? Aua o le mataupu lava e mo le silafia e le atunuu, e leai se isi na amata le soa le pule o taua. Moi lava. Ia ui o lea, ua uma ona soa le pule i le taimi na, le isi koe fofola. Manuia le tapuai mai a si o tatou atunuu, manuia le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai. Faafetai atu i lau Afioga i le Palemia. Moni au lou finagalo. Ia, faafetai foi lou finagalo malamalama e faalatu ia lea itu ma le mataupu o le soa le pule. Ae faaauau mai i le fofolaina o le fala ina ia manino atili le tatou atunuu. Ia, e le fou foi le maimoa mai a le atunuu. E ui lava o lea ua fesuiai kia, ia ua tatou i ai i le suiga lena, ina ia manino atili Samoa i le tatou mataupu. Ae faafetai i lou finagalo malamalama. Faafetai foi i le tali manino i nisi o mataupu sa lagaia i le ta polokalame. Samoa e, ia, o lena ua taoto atu i sasaga e pei o le tala e fai i le maota i Falemoa, le utugavaina i Vaifoa, ia, aua le sailiga o le tofa aemaise o le sufiga o le finagalo ma le auafa a le Palemia i mataupu o lea e vesia ai lo tatou lotoifale ma ua laualuga i talanoaga ma le faasoa a le atunuu i lenei taimi. Talosia i le alofa o le Alii, momoli lona soifua ia ma lo tatou ola i le vaiaso fou, ae faafetai tele i lau maimoaga ma le tapuaiga, ae manuteleina le faasausauga. Tatou toe feiloai foi ia i se taimi ua atofaina, ae mo le taimi nei, faasoifua ia ma ia manuia le po. Tofa soifua.